ช่วง Movie Guru Focus สนับสนุนโดยซานตาเฟ่คุณผู้ชมครับชายครับเรามาอยู่ด้วยกันต่อในรายการ Movie Guru ของเรานะครับและนี่คือช่วง Movie Guru Focus ของเราสองคนนั้นจะพาคุณผู้ชมไปโฟกัสกับ Twisters มี S ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นการนำเอาภาพยนตร์เรื่อง Twister จากปี 1996 เนี่ยมาต่อยอดนะครับโดยในภาคนี้เนี่ยนะครับก็จะได้ E.I. แซคจองนะครับที่เคยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์มาแล้วนะครับในสาขาบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมรวมไปถึงผู้กำกับยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องมินาริเนี่ยนะครับมากำกับการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ครับชายครับคุณผู้ชมครับเนื้อหาเนี่ยมันจะเป็นทำจากเรื่องจริงเลยนะปัญหาในสหรัฐอเมริกาพายุทอร์นาโดมันเยอะมากวิธีในการกำจัดพวกพายุที่ก่อตัวเนี่ยมันจะมีหน่วยงานหนึ่งพวก Storm Hunter หรือพวกนักไล่ล่าพายุตัวโครงของเรื่องเนี่ยเป็นการต่อสู้กับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ร้ายแรงของพายุทอร์นาโดโดยใช้ทฤษฎีของการไปสยบพายุส่วนใครที่เป็นแฟนหนังของเดซี่ เอ็ดการ์ โจนส์นะครับรวมไปถึงเกลน พาวเวลแล้วก็แอนโทนี รามอสเนี่ยรออีกสักแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าเราจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันแล้วนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้กันแล้วส่วนตอนนี้ครับเรามีตัวอย่างล่าสุดเลยนะครับของภาพยนตร์เรื่อง Twisters มาฝากคุณผู้ชมกันแล้วในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ Kate, extreme weather is only getting worse. I want to help people, and you're the only one to get me close enough to a tornado to do it. I don't chase anymore. I can't do this without you. It's Tyler Owens. Calls himself a tornado wrangler. We don't need PhDs and fancy gadgets to do what we do. Are those fireworks? Yes, ma'am. He's insane. Once-in-a-generation tornado outbreak continues. You got quite the reputation, city girl. You thought you could destroy a tornado. In theory, but I never had a chance to get close enough. You want one? We got twins! Twins! They're combining. If we pull this off, it could help save thousands of lives. You don't face your fears. You ride them. The heat's intensifying it. You ever seen anything like this? Never. อยู่กันต่อในช่วง Movie Guru Focus ของเรานะครับจะมาโฟกัสกันต่อนะครับกับภาพยนตร์สุดมันเลยครับเรื่อง Bad Boys Ride or Die นะครับเป็นภาคที่ 4 แล้วนะครับของแฟรนไชส์นี้ถ้าย้อนกลับไปจริงๆเนี่ยนะครับจุดเริ่มต้นของ Bad Boys เนี่ยหลายภาคเลยไม่ว่าจะเป็น Bad Boys ภาคแรก Bad Boys 2 นั่นเองนะครับก็กำกับการแสดงโดยไมเคิล เบย์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาเหมือนสร้างปรากฏการณ์แล้วก็สร้างซิกเนเจอร์ของภาพยนตร์แฟรนไชส์ Bad Boys เอาไว้อย่างชัดเจนมากก็คือบู๊กันบ้าระหำแต่ก็ยังแฝงด้วยอารมณ์ขันอยู่กับเรื่องราวตลอดเวลานั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับคราวนี้เนี่ยนะครับได้ออร์บินแล้วก็ฟาร่ามานะครับมากำกับการแสดงเพราะฉะนั้นสไตล์ของ Bad Boys for Life และก็ Bad Boys Ride or Die เนี่ยนะครับยังคงเป็นสูตรสำเร็จที่หลายๆคนรอคอยกันอยู่แน่นอนเลยทีเดียวแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เราสองคนมีตัวอย่างมาฝากกันนะครับกับ Bad Boys Ride or Die ไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วครับในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ Hey, Reggie, did you eat my snacks? No, sir. You ate my snacks, didn't you? You need to get a job. I'm a U.S. Marine, sir. Well, then you need to deploy. Dad, look. We now have evidence that the late Captain Conrad Howard of Miami PD was working directly with drug cartels for years. Captain Howard is being framed. Let's go. What the hell? He's texting us from the other side. No, he's not, Marcus. If you're seeing this, I'm probably dead. Come on. I don't know how high up this goes, but don't trust anybody. You're my bad boys. Now clear my name. You should be careful. You're being set up, detectives. We got two suspects, Lowry and Burnett.
dangerous. In 5, 4, 3. No! We can't wait for Louis! It's flammable! I ain't no damn scientist. Y'all are some terrible fugitives. I need nasty Mike. Bad boy. I got this. What you don't do? สนับสนุนโดยซานตาเฟ่ช่วง Movie Guru Spotlight สนับสนุนโดย Cinematica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck Ace Digital Printing กลับมาอยู่ด้วยกันนะครับในช่วงสุดท้ายของรายการ Movie Guru ของเราในช่วง Movie Guru Spotlight ครับ Spotlight ของเราในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะส่องไปที่ภาพยนตร์เรื่อง Furiosa A Mad Max Saga นั่นเองนะครับซึ่งเป็นภาพยนตร์สุดมันนะครับรับประกันเลยนะครับกับการที่ได้รับเสียงปรบมือนานถึง 8 นาทีนะครับจากการฉายรอบ World Premiere นะครับที่งานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ครั้งที่ 77 ที่ผ่านมาเลยครับแน่นอนหนังเรื่องนี้มีความหวังสูงนะครับเพราะว่าทุนสร้างชายเขาใช้เงินมากกว่า168 ล้านเหรียญสหรัฐนอกจากนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับว่าจอร์จมิลเลอร์ในวัย72 ปีเนี่ยเป็นผู้เขียนบทอำนวยการสร้างและกำกับ Mad Max เนี่ยถือว่าเป็นซาก้าของเขาจริงๆแล้วทุกๆครั้งเนี่ยเขาก็ยกระดับมาตรฐานเขาขึ้นมาเรื่อยๆสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเรามีเรื่องราวความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่อง Furiosa A Mad Max Saga มาฝากคุณผู้ชมกันต่อนะครับในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ Vehicles represent the characters. They have to be very character driven. Choosing between the vehicles on this film has now become like choosing between children for me. If something is to survive, it has to have innate worth. It can be mechanical wonder, it can be structure, it can just be this is the best way to kill the bastard who wants to kill you. Every time I see the war rig, it takes my breath away. I'm in love with my baby. Tanker all reskinned in stainless, refashioned from a Kenworth 900 series for hauling very large, heavy loads. Being in the rig, how much adrenaline there is, it's just crazy. Demetrius has got 3 bikes attached to chariot. Bikes represent all the changes that Demetrius was going through as he becomes more regal and dominant. We take a Rotax 7-cylinder plane engine and fabricate a motorbike around it. A pair of R18s providing most of the motive power. He's really just steering and holding on for dear life. The Valiant, I started stunt training with that car. This was a Slant 6, jacked up and super turbo. Driving around in that is pretty unbelievable. It's time to take what's rightfully ours! The 6-foot, there's a violence to that machine which is brutal. It's a big, loud, angry monster truck. The engine's based on a big block Chev, standard 454. They're doing 60, 65 Ks and yeah, it's doing it quite nice. Remember me. The last car that I drove in the movie, that's got a really special place in my heart, the Cranky Black. This was the Chev hot rod with a rear-mounted turbo-aspirated V8. Better set for mountain climbing. The gears don't always just land, so you have to be really on it. But it's a great car. The story of Furiosa. How that world was forged. It's this odyssey on wheels. There's a depth and detail which ignited something in me, real. Come on this ride with us. You will not be disappointed. ยังอยู่ด้วยกันต่อนะครับในช่วง Movie Guru Spotlight ของเรานะครับ Spotlight ของเรานะครับส่องให้กับภาพยนตร์เรื่อง Under Parallel Skies อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับใช้คิดเลยนะครับว่าคุณผู้ชมที่ชอบภาพยนตร์แนวโรแมนติกน่าจะต้องชื่นชอบภาพยนตร์เรื่องนี้กันแน่นอนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หวังว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับจะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นคุณค่าของความรักความสุขแล้วก็ความสามารถที่จะเยียวยาจิตใจของ
คุณผู้ชมนะครับสัปดาห์นี้เราสองคนนั้นจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบทสัมภาษณ์ของตัวผู้กำกับแล้วก็เจเนล่าซาวาดอร์ซึ่งเป็นนางเอกนักแสดงหญิงที่โด่งดังจากประเทศฟิลิปปินส์กับภาพยนตร์เรื่อง Under Parallel Skies ไปติดตามรายละเอียดกับเราสองคนได้แล้วครับในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ Sunrise and sunsets. Sometimes these little transitions, these little changes, they define the true meaning of life. I never thought that you were that smart. I'm smart, Aside from, Richard was telling me that my actors would be Win Metawin and Janelle Salvador. Aside from those factors, it was very difficult for me actually to conceptualize at first. I realized that seeing the people just go by me, seeing my loved ones just chatting with each other, incidents give me the inspiration to write something to argue about myself. So it's also personal for me. And yes, so I think that's the inspiration, yeah. I think after we did the intimacy workshops, it wasn't very hard for us to be comfortable with each other. Because after that, we really loosened up, and when we had breaks, he would share his food, or we would I would try to break the ice sometimes and talk to him until we became really comfortable. Hi everyone, I'm inviting you all to watch our film, Under Parallel Skies. We're really proud of this one, and we hope that when you watch our film, you enjoy it, and most of all, that you feel many emotions. Watch Under Parallel Skies, Aloy Ma, Paikan. Good things may come to an end, but new good things will arise from endings. You don't like it? Masarap. 那記憶最後還是愛。สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck Ace Digital Printing Remember me. They took Furiosa! You crawled out of a pitiless grave. Only one thing's gonna do that. อัญญาเทเลจอยคริสเฮมสวอร์ธฟูริโอซ่ามหากาพย์แมดแม็กซ์วันนี้ในรูปแบบ IMAX ScreenX 4DX MX4D Sigma Cine Stadium และในโรงภาพยนตร์